Аван-и, хаклӑ ентешсем! Эфирта эсир чӑтӑмсӑр кӗтекен тележурнал Ентешсем. Вот в прошлом году у нас в башкирской поэзии произошло очень радостное событие. На чувашском языке выпустили книгу. Очень хорошо выпустили. Стихи Шайхзада Бабича, изданные в Чебоксарах на чувашском языке. Язык, э, стихи Шайхзада Бабича переводились на другие языки и выходили маленькие книжки на русском языке, но вот такой книгой на другом языке Бабич еще не издавался. Это для нас очень радостное событие. И кто переводил эти стихи? Эти стихи переводили Виталий Ениш. Это очень известный чувашский поэт, прозаик и лирик, и сатирик, большой друг нашей литературы, очень часто нас переводит. Переводил Александр Савельев САС и Николай Леонтьев. И все вот эти три переводчика живут у нас в Башкортостане, работают и имея, имея такую большую силу чувашской литературы у нас в республике, есть еще не члены Союза писателей, но пишущие молодежь, которые выпустили, опубликовали свои произведения в периодической печати, в журналах, готовят свои книги. Конечно, встает вопрос о создании секции, чувашской секции Союза писателей Республики Башкортостан. Это вопрос, я считаю, что созрел, и мы на своем последнем 12-м съезде Союза писателей, который прошел в октябре э, прошлого года, обсуждали этот вопрос, и было решено обратиться в правительство республики с просьбой о создании Чувашской секции в Союзе писателей, о выделении консультант, места консультанта в аппарате Союза писателей. Правительство с вниманием отнеслось к нашей просьбе. Сейчас вопрос разрабатывается, и мы надеемся, что этот вопрос будет решен. Потому что это долго откладывать, я думаю, нельзя. У нас давние традиции чувашской литературы, Чувашской республикой. Отсюда вышли выдающиеся чувашские поэты, народные поэты Константин Иванов, Яков Ухсай. Из одного села Слакбашева вышло таких два выдающихся поэта. Но, к сожалению, последние годы у нас связи как-то ослабли. Я помню, вот 70-е, 80-е годы часто проводились дни башкирской литературы, башкирского искусства в Чувашии. Здесь проводились дни чувашской литературы, чувашской культуры. Мы часто ездили в Чувашию, они часто приезжали к нам. Вот последние годы как-то эти связи, по-моему, не на том, не на том уровне, на желательном уровне, значительно ослабли. Нам надо восстановить свои связи, издавать друг друга. Я вот несколько лет тому назад переводил стихи Сеспеля, и я пытался, старался переводить с построчника, то есть с оригинала. У меня и построчника были, и оригинал. Оказывается, мы тюрки, и оказывается, у нас языки, хотя на первый взгляд кажутся очень отдаленными, хотя они и тюркские языки, но если вникнуть в систему этого языка, можно очень быстро научиться, ну, я не говорю, что писать на чувашском, но понимать суть, систему этого языка, оказывается, можно. И вот переводя с Сесполя, я хотел выпустить, подготовить даже книгу, а книгу его стихов. Ну, как-то дело затянулось, я думаю вернуться этому. Обязательно надо э, издать Сесполя, вот как Бабича издали на чувашском, и Сесполя надо издать на башкирском языке. Думаю, что это мы сумеем сделать. Еще вот мы сегодня встретились с деятелями чувашской культуры республики Алексеем Александровичем Кондратьевым, Иваном Григорьевичем Тарасовым. И у нас возникла мысль о том, что эта секция станет заниматься не только литературными делами, здесь будет сосредоточены свои культурные силы и Уфы, и столицы. Здесь будут стекаться и информации, и проблемы, связанные с культурными запросами чувашского населения республики. И это станет как бы своеобразным очагом, творческим очагом в нашей республике. И я надеюсь, что это так и станет, потому что у нас вот в Союзе писателей очень хорошие, имеются очень хорошие традиции. У нас работает русская секция, это давно работает. Вот несколько лет очень успешно работает у нас объединение татарских писателей, которые возглавляют и хорошо ведет работу известный поэт Муса Сиражи. И я надеюсь, что мы сумеем создать такие традиции и по чувашской литературе в нашем Союзе писателей. Совет Союзӗн геройӗ Константин Иванович Степанов ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Паттӑр Бижбуляк ялӗнче пурӑнать. Паянхи калаҫӑва эпир темиҫе ҫул маларах ҫыртарса илнӗччӗ. Анна Осиповна, сире чӑрмантаратпӑр-ха сирӗн ал ӗҫне тума. Каласа пар-ха, эсир Константин Ивановичпа ӑҫта тӗл пултӑр? Константин Ивановичпа эпир тӗл пултӑмӑр вӑл вӑхӑтра еще хула марччӗ вӑл станци Офиснево, Самарский область. Ҫавӑнта эпир тӗл пултӑмӑр. Вӑл Константин Иванович ҫав станцӑра вӑрҫӑччен сельхозтехникумра вӗренсе пӗтернӗ. Ҫавӑнпалан вӑл вӑрҫӑ хыҫӗнчен юлташӗсене курма, мӗн тума пынӑ ҫав станца. И эпир ҫавӑнта тӗл пултӑмӑр. Мӗнлерех самантчӗ астӑватӑр-и? Мӗнлерех пулчӗ ҫав тӗлпулу, пӗрремӗш тӗлпулу? Ҫав тӗлпулу вӑл ҫавӑн пек пулчӗ. Эпӗ ӗҫлеттӗм ун чухне мӗнре нотариус пулса ӗҫлеттӗмччӗ. Ҫавӑнта ирхине ирех манӑн почта кайса ӑсатмаллаччӗ. Эпӗ почта как раз пирӗн мӗнпелен юнашар эпӗ ӗҫлекен конторӑран. Ҫавӑнта пыраттӑмччӗ эпӗ. Пӑхатӑп военный килет. Станци енчен, вокзал енчен. Ҫар тумӗпех. Ага, мӗне Ҫӑлтӑрӗпе. Ҫӑлтӑрӗпе. Эпӗ сразу ҫӑлтӑрне мӗн турӑм. Тепӗр гражданский хӗр ача, может быть, ӑна пӗлмӗччӗ те вӑл. А эпӗ вӑрҫӑра хам пулнӑ япала сразу пӑхрӑм, а мӗнле герой-ха ку? Вроде бы кунта пирӗн офисне вара кун пек герой ҫук. Вӑл мана чӗнсе илчӗ. Девушка, терӗ, вы куда идете, терӗ. А я каларӑм, а вам зачем это? Вырӑсла калаҫатпӑр. Эп калам, ак почта килеп. Эсӗр, тет, мана кӗтсе тӑрӑр-ха, тет. Вырӑсла калать ӗнтӗ. Вы меня подождите, тет. А я калам, зачем это надо? Я вас не знаю, вы меня не знаете. Нет, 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 я вас знаю, терӗ. Эпӗ чупса кӗтӗм, почтӑсене сдавать турӑм та тухрӑм, чӑнах та ку кӗтсе тӑрать мана. Мана калать, девушка, тет, а как вас зовут, тет. Эпӗ шухӑшласа илтӗм, ку мӗнле япала-ши ку терӗм. Зина терӗм, а что терӗм, где вы работаете, тет. Эп калам, вот здесь, рядом. Унтан ҫӑмӑр ҫуса иртнӗччӗ вӑл каҫ. Эпӗ тапочкӑпа кӑна. Ҫав ҫӑмӑр лушисенчен иртсе карӑм ӗнтӗ тапочкӑпах. О, тет, эсӗр, тет, боевая, тет. Конечно, терӗм, боевая. И все. Ҫавӑнтан вара вӑл ҫухалчӗ куҫран. Кино тет, вы кино ходите, тет? Эп калам, почему бы не ходить? Хожу. И вара калаҫса та тӑмарӑм урӑх. И карӑм. Хам ӗҫе карӑм. Вара куҫран ҫухалчӗ ку. Вӑсӑра самый хрушӑ момент атакӑра. Атакӑра? Атакӑра. Потому что кунта танк виделсем пеке было. Он сасси те пур, и гора на горе. Она пурте кӗтсе тӑраҫҫӗ. Вӑл кӗрлесе килет. Она и пехота та перет, она любой перет. Хам мӗнрен пеме пултарать, ҫавӑн пек. Ну, вӑсӑра, конечно, особенно хин ҫавӑн пек момент. Подбивать тӑваҫҫӗ сана, а там симӗсем 5 километр иртет, шалалла кӗрет. И санта сана или на мину подрываться тӑван. Вӑл уже подготовлена оборудована. Или ҫавӑн пекех подбивать тӑваҫҫӗ. Подбивать тусассӑн уже унтан тухан танкран. А тухаҫ-та кунта ясно лишь зен просто ҫав день аллине тенӗ пек тухан ӗнтӗ. Унта тухан та если подбивать туса кӗриччен или подбивать тусассӑн окопа чупан ӗнтӗ. Что спасение или пӗрер ҫавӑн пек ямана, мӗне. Унта вот самый страшный был ҫавсен мӗнӗнче, в глубине обороны. Вот кунта уже беззащитные. Сире миҫе хут ҫунтарнӑ вӑрҫӑра? Эпӗ сире каларӑм, 27 раз, 27 танк эпӗ ҫухатнӑ, так. Унта ҫавах мӗнде эсир внимательно вуласа та ҫырнӑ ҫав ҫинчен. Даже кунне икшер танк. Унтан тепӗр приквиш кунтан пӑхап килсе кӗчӗ. Ҫак герой. Ҫамрӑк ӗнтӗ, маттур ӗнтӗ. Хальхи пек мар. Вӑл мӗнле ҫын кӑлӑкӗпе пӑхсассӑн? Константин Иванович горячий этем был. Упрямый. Ну, справедливый. Справедливый был, чтобы ложный этеме вӑтанса тӑмасть вӑл. Какой есть, ҫавна калать. Хыҫалтан мӗн хыҫалтан каласа ҫӳремест вӑл. Вӑрттӑн калаҫса ҫӳремест. В лицо калать этемме. Вот ҫав качество, конечно, мана нравится тӑвать вӑл, чтобы этеме хыҫалтан калаҫса ан ҫӳретӗр вӑл, а в лицо калатӑр недостаток, если есть у человека, вӑл ӑна прям в лицо калать ӗнтӗ. Хыҫалта сӑмах вакласа ҫӳрени ҫав хитре мар. Хитре мар. Вӑл хитре мар. Пирӗн особенно чӑвашсен ун пек не положено. Анна Осиповна, паттӑрӑн мӑшӑрӗ, Константин Иванович пекех фронтра пулнӑ. Пӗрремӗш танк ҫарӗнче грузовикпе ҫу тата ҫунакан шӗвексене, снарядсене турттарнӑ. Хисеплӗ ветерансене уявпа саламласа юрӑ парнелетпӗр. Сӑвине ҫыраканӗ Василий Давыдов-Анатри, кӗвӗ авторӗ Светлана Матвеева, юрлать Светлана Матвеева. Ҫавра кӗмӗл уйӑх тӳпене тухсан, тӳпене тухсан, ҫутине сапсан, савниҫем кӑмӑллӑн пӑхса, кӑмӑллӑн пӑхса, ҫепӗҫҫӗн кулса, санпала эп тухӑп Атӑл хӗррине, Атӑл хӗррине, Атӑл хӗррине, курса савӑнмашкӑн ҫӗршыв илемне, ҫӗршыв илемне, ҫӗршыв илемне. Саншӑн ман чӗрем ҫемӗ тунсӑхлӑ пулсан, тунсӑхлӑ пулсан, ҫуннине туйсан, юратсан савниҫӗм кӑмӑллӑн пӑхса, кӑмӑллӑн пӑхса, ҫепӗҫҫӗн кулса. Эп ун чухне туйӑп юрату вӑйне, юрату вӑйне, юрату вӑйне. Эсӗ чунӑм маншӑн ҫывӑх иккенне, ҫывӑх иккенне, ҫывӑх иккенне. Сенкер шурӑм пуҫӗ килни курӑнсан, килни курӑнсан, автан авӑтсан, ӑсатсан савниҫӗм кӑмӑллӑн пӑхса, кӑмӑллӑн пӑхса, ҫепӗҫҫӗн кулса. Утӑпӑр хаваслӑн, утӑпӑр пӗрле, Ҫимӗк умӗн Авӑркас районӗнче ҫулленхи Юламан ҫутисем уяв иртрӗ. Ҫакӑн пек уява ирттерме ытти чӑваш ялӗсем хал ҫитерес ҫук. Юлама танлашма, ӑмӑртма ҫӑмӑл мар. Ун валли Алексей Яковлевич Ивановой пек ертӳҫӗсем кирлӗ. Вӑл вара пӗртен-пӗр. Вӑл вара тӑван ялӗнче пурӑнать. Юламанти уяв епле чаплӑ иртнине эсир август уйӑхӗнче курма пултаратӑр.